Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккауаны Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Халкъыбызны кёчгюнчюлюгюне 80 джыл толгъанын белгилеп, республиканы ара библиотекасыны кенг залында джыйылыу болду. Джангы джылны аллы бла кёп тюрлю къууанчла боладыла. Татаркъулланы Мурат бла Диана толу юйдегили болгъандыла. Алагъа 10-чу сабий туугъанды. Джангы джылгъа Хурзук элде джашагъан Хасанланы Фатима, Къасайланы Ахматны къызы, туугъан джуртуна Хурзукга атап, джангы назмуларын окъуйду. Чапай элни Джарыкълыкъ къаласында Атмурзаланы Магометни «Шохлукъну чюйреси» деп аталгъан спектаклин сахнада салдыла. Багъалы джамагъат, бериуюбюзню бюгюн башлайыкъ. Къазауатда болгъан джашларыбыздан джууукълашып келген Джангы джыл бла миллетибизге алгъышлау келгенди. Аланы къралыбызны джауладан сакълай, артха турмай, къазауатда джигитликле этип, къралыбызны мийик дараджалы орденлери бла медалларына тыйыншлы болуп, халкъыбызны атына махтау келтире, Джангы джылны къууанчы бла бютеу халкъыбызны алгъышлайдыла. Республику Карачаево-Черкесия хочу поздравить с Новым годом. Ваши сыновья на Донбассе показали очень себя достойно. Все выходцы из Карачаево-Черкесии — настоящие мужчины. Они в наших рядах наше украшение. И поэтому, смотря на достойных сынов, не могу не поздравить в этот праздник их родной край, кто их так воспитал. Поэтому с земли Донбасса поздравляем вас. Огромная-огромная благодарность вам за то, что сохраняете все наши традиции и присылаете сюда достойно воспитанных мужей. Всех с Новым годом! Багъалы къарачай миллетими Джангы джыл бла алгъышлайма. Аллах келир бу заманнга да къууанч бла джетдирсин. Аталарыбыз, бабаларыбыз берген бизге, бюгюн да бардырабыз аллына. Аллах барыгъызгъа да насып берсин. Не игилик, не къууанч бар эсе, бары да сизни юйюгюзге барсын. Халкъыбызны туугъан джеринден кёчюрюп, Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлерине къуугъанлы быйыл 80 джыл толду. Анга аталып республикан библиотекада джыйылыу ётгенди. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Кёчгюнчюлюк бизни миллетни джюрегини сау болмазлыкъ джарасыды. Бир юйдегини анда адамы къалмагъан болмаз. Къарачай халкъны бютеу да 55 элге тюк-тюк этип чачхандыла. Артда ызларына къайтмазча. Анда ачлыкъдан, джалангачлыкъдан, сууукъдан, аурууладан 44 мингден аслам адам къырылгъан. Ала кимледиле десенг, сабийле, къарт аккала бла анала болгъандыла. Къуру сабийледе 22 мингден аслам адам ёлгенди. Юйдегиле бла джокъ болгъандыла. Ол затла унутулмайдыла. Миллетни эсинден кетмезлик кюнледиле. Аны юсюнден республиканы Байрамукъланы Халиматны атын джюрютген ара библиотекасыны коллективи, парламентни депутатлары, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, библиотеканы директору Хапчаланы Юсупну джашы Салихни башчылыгъы бла «Память не знает забвения» деп этилген киносуна къарадыла. Бери кёп адам келген эдиле. Устазла, алимле, джазыучула, джамагъат-политика къуллукъчула, парламентни депутатлары, правительстводан, министерстволадан къуллукъчула да бар эдиле. Ёмюрле бла джашап тургъан джерлеринден зор бла кёчюрюлюп, атына да къралны джауу деген терс атны атап, бир да бир хыянаты болмагъан сабийле бла къартлагъа терслик иш къурап, тыш джерлеге атхандыла. Ол ишни юсюнден китапла джазылгъандыла, документле айтыладыла. Халкъыбызны белгили джазыучусу, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияда Къарачай джазыучуларыны союзуну председатели, Россия Федерацияны архитекторларыны союзуну члени эмда махтаулу архитектору Айбазланы Солтан да кесини китапларында кёчгюнчюлюкню юсюнден талай хапар джазгъанды. Кёчгюнчюлюк миллетге ачы джара болуп тюшгенди. Бюгюн 80 джыл тола тургъанла кёчген кюнлерине, джукъудан уяннгынчы алып кетгенле. Ол джара ёмюрде да миллетден кетерик тюлдю. Бюгюн биз джашагъан адамла барыбыз да олары кетгенлени туудукъларыбыз. Ол себепден уллу атала, уллу анала, уллу эгечлени къыйналгъанлары бизни джюрегибизден ёмюрде да кетерик тюлдю. Мен аны юсюнден джангы чыкъгъан, быйыл чыкъгъан «Къыр арты» деген китабымда талай хапарны джазгъанма. Къазауатда къыйналгъанындан сора миллет дагъыда джолда бара-бара, атасы къазауатда ёлген, ол къайры баргъанын билмей кёчюрюлюп барады. Хоншу къатын беш джашын тас этгенди. Ол беш джашыны немелерин къолунда, похоронкаларын къолуна алып, алай барады джылап. Ол себепден ол ачыуну ёмюрде да миллет унутургъа амалы джокъду. Ким унут десе да, миллет аны унуталлыкъ тюлдю. Туудукъдан туудукъгъа барыргъа керекди. Ма Азияда кёчген сагъатда биз келдик, ёлдюк демегенле. Джаш къызчыкъла социалист турумну джигитлери болуп, джигитлик кёргюзтгенле. Джигит миллетни къанында джигитлик турады да, ма мындан ары да миллет алай барыргъа керекди, алай джашаргъа керекди. Халкъыбыз 14 джылны ичинде тыш джерледе къыйынлыкъланы чегип ызына къайтханы, аны юсюне да тилин, адетин юсюнден тас этмей тургъаны ол джигитликди, дейди Къарачай-Черкесияны халкъ джазыучусу Хубийланы Ислам. 80 джыл ётдю, ол бир адамны ёмюрюдю. Ол 80 джылны ичинде неле болдула, къаллай бир джетишимле болдула, аны юсюнден айтабыз. Аман тюз айтасыз, джылауун этип турургъа да джарамайды, Аллахдан келген бир сынау болду миллетибизге. Къырылгъан да этди миллетибиз. Аны бла бирге ёрге да къопду, ызына къайтып да келди. Былайда башха миллетледен да аман джашамайды. Бюгюн кюнюбюзде республикабызда аты айтылгъан адамларыбыз да кёп. Алай а ол затыбызны биз унутургъа керек тюлбюз. Биз кесибизден тамадаладан эшитип тургъанны биз да кесибизден гитчелеге айтыргъа керекбиз. Мындан ары къууанч кюнлери болурча этсин миллетибизни. Келе тургъан джангы джылгъа да Аллаху Таала бир иги муратларыбызгъа джетип, этген нюзюрлерибизни Аллах кёзюбюз бла кёрюп, къолубуз бла тутаргъа буюрсун. Быйылдан башлап халкъыбыз репрессиягъа терс тюшгенини юсюнден зор бла джашап тургъан джерлеринден кёчюрюлюп, 14 джылны ичинде эркинликсиз джашап тургъанлай, джерчиликде, малчылыкъда джигер уруннганы бла атын махтау бла айтдырып, юч къызыбыз «Социалист урунуу джигити» деген ат алтын джулдузгъа тыйыншлы болуп, туугъан джуртларына къайтхандыла. Алай а ол къара кюнлени киши да унуталмайды. Ол бизни тарихибиз болгъанды. Мындан ары, ма быйылдан башлап, тарих китапда, 10-чу классда барыбыз да билебиз, аны толу ачыкълап хапарын айтыргъа эркинлик барды. Бусагъатха дери уллу аллай бир эркинлик да болмагъанлай, дагъыда биз ол джумушну бардырыргъа кюрешейик. Хар устаз да кесини окъутхан сохталарына аны ачыкълагъанлай турады. Бизни адабиятыбызда белгили джазыучула Байрамукъланы Халимат, къайдам, Лайпанланы Сейит, аны кибик кёп адамларыбыз кёчгюнчюлюкге атап чыгъармала да джазгъандыла. Проза, поэзия тилде да ала бек кёп бардыла. Мындан ары ол керти белгили болгъаны себепли, ачыкъларгъа эркинлигибиз болгъаны себепли, биз ма ол чыгъармаланы тамалында ёсюп келген сабийлеге тарихибизни ачыкълагъанлай, ангылатханлай, айыртханлай турургъа керекбиз. Джыйылыуну ахырында миллетибизге тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауда чакъырыу алынды. Кёп къыйынлыкъланы кёрген халкъыбыз энтда быллай къыйынлыкъланы кёрмейин, кёп джылланы рахатлыкъда, мамырлыкъда джашасын. Топчуланы Ахмат, Виктория Карпенко, «Джангылыкъла». Джангы джылны алы бла миллетибизге къууанч хапар келгенди. Татаркъулланы Муратны юйдегисине 10-чу сабий тууп къошулгъанды. Андан бир репортажгъа къарагъыз. Республикан перинаталь аралыкъны аллында къолларында гоккалары бла эшикни ачылырын сакълап тургъан, джарыкъ сёлешген адамла кёп болгъандыла бюгюн. Аланы арасында Татаркъулланы тукъумуну да келечилери къолларында гоккалары бла сакълайдыла. Акъ-Къаладан келген Татаркъулланы Люба, тукъумну тиширыу советини башчысы, быллай къууанчха алгъыш этеди.